โอ้โอ้เทสโอเคเสียงน่าจะใช้ได้นะครับเออเดี๋ยวแชร์ก่อน Haven't you heard? There's a strange wanderer near Wolfendom. เอามาไลฟ์สักชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวไปทานข้าวดีกว่านะวันนี้นี่เป็นวันที่ฝนตกเยอะมากตกตั้งแต่เช้ากลางวันเย็น เย็นไม่รู้เป็นไงบ้างกลางวันก็ตกนะเย็นนี่ก็ยังคึมๆอยู่หรือเปล่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ It's so nice to de-stress. เรามีเควสแล้วก็เนื้อเรื่องเหลืออยู่นิดหน่อยจากคราวที่แล้วเดี๋ยวเรามาทำต่อกันดีกว่า Haven't you heard? There's a strange wanderer near Wolfendom. ไหนดูสิมันจริงมันจะมีอีเวนต์ใหม่มาด้วยครับเดี๋ยวดูนี้ก่อนอันนี้มันเป็นบทพิสูจน์แห่งความหน่วงไม่ก็อะไรวะเนี่ยอ่ะลองไปดูแล้วนะตีน่าจะตีมอนหรือเปล่าหรือสักอย่างเดี๋ยวมีเวลาน่าจะทำเควสเนื้อเรื่องไทนารีต่อนะน่าจะสักชั่วโมงหนึ่งก็ครบละแล้วก็วันศุกร์นี้นะครับมีพรีวิวแพทช์นะครับเดี๋ยวมาไลฟ์เหมือนเดิมแต่อาจจะวันศุกร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมาได้ทันเวลาอะไรขนาดไหนต้องลองดูครับเพราะว่าต้องเดินทางมาด้วยกลับบ้านไม่รู้สิอันนี้มีอะไรเนี่ยนักวิชาการอ้าวนี่ไงนักวิชาการเที่ยวแต่คร่ำครวญทุกวี่ทุกวันเอามาทางไหนก็ไปทางนั้นไล่เฉยโอ้ยอะไรอ่ะเจมี่เหรอก็หมอเนี่ยแหละต้องเผยแพร่งานวิจัยครับคือคนในเมืองนี้ส่วนใหญ่เป็นนักวิจัยเหรอหรือว่าเป้าหมายสูงสุดเขาคือการเป็นนักวิจัยโดนตีตกด้วยวิทยานิพนธ์นะครับคุณค่าของสารอาหารเห็ดบนหลังชรูบอร์โอ้อ้าวโดนอาจารย์ที่ปรึกษาปฏิเสธไปหาคนอื่นดิเผื่อมีคนสนใจสิ่งแวดล้อมเชิงนิเวศการเพาะพันธุ์ floating hydro fungus โอ้ my god ฮะอย่างวะการศึกษาข้อบกพร่องด้านการป้องกันของโครงสร้างชีวภาพเพื่อตอบสนองต่อแรงกดดันของศัตรูโอ้ my god อะไรเนี่ยอย่างวะ
อืมต้องลองสู้กับมอนเหรออ๋อแล้วก็ให้เราไปสู้เนี่ยนะอืมให้ตายเถอะว่ามาโอ้ยชิวครับไม่เห็นอันตรายตรงไหนเลยใช่ไหมเรานี่ฝ่าดงตีนมาเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นมังกรเป็นไฮด้าเป็นอะไรต่อมีอะไรอะไหนเขาทำสถานที่เอาไว้สำหรับทำการทดลองเรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีใครมาทดลองให้ไม่มีใครมาช่วยทดลองเหรอโอ้โหดันดิว่ะโอเคอ๋อถ้าจำไม่ผิดมันเป็นดันที่ต้องเปลี่ยนตัวเยอะๆหรือเปล่าวะที่ต้องใช้หลายทีมปะจำไม่ค่อยได้แล้วครับตอนพรีวิวแพทคราวที่แล้วก็ลืมแล้วความจำสั้นอืมต้องใช้โพชั่นด้วยเหรออืมโพชั่นเฟสอ๋ออืมเอาเถอะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะไม่รู้เหมือนกันต้องใช้โพชั่นนะครับเราน่าจะได้ไอเทมมาต้องเก็บสแตทหรออืมไหนลองดูซิโอ้เปิดมาครบแล้วนะ ผมยังไม่ได้ตีเลยลองดูสักด่านหนึ่งก่อนแล้วกันอ้าวมันก็อยู่นี้นี่หว่าไหนมีอะไรดีๆบ้างเราต้องเล่นตัวละครที่เขามีให้เท่านั้นเหรอใช่ไหมมันกดแล้วมันเริ่มเลยไม่มีเลือกตัวละครอ๋อเรียบร้อยเดี๋ยวนะแล้วไอเทมผมไม่ได้ใส่มานี่อ๋อมันมีให้นี่คือถ่ายรูปใช่ไหมจะสกัดเอาพวกนี้ออกมาปุ๊บแล้วก็ชิบหายละอ๋อมันก็จะเบิดเงี้ยเหรออ๋อนี่ก็ยังใช้งานไม่ได้เล่นต้องแต่ว่าไม่ได้ใช่ไหมนี่คือเราต้องทำคะแนนหรอLet me weave you a verse. Rain outlines it. Boing, boing, boom. บัมโอ้เดี๋ยวเงี้ยเหรอแล้วก็ E ปั๊บเก็บได้หมดโคตรเยอะโอ้เก็ตละพอเก็ตละ Rebuild. Hi. Just like we rehearsed. Rain cutter. Jumpy, jumpy, jump. มันเหลืองไปหมดเลยครบก็เคลียร์ได้เนี่ยเหรอแปลกดีมาเพิ่มอีก Allow me. โอ้หายหมดเลย Light the sun inside. Witness power for what? ตุ้มตามแล้วกันนะตุ้มตาม
โอ้โหโคตรเยอะมาโอ้โหโคตรเยอะอันนี้ได้ป่าววะพอไหมอ่ะเฮ้ยไม่พอโอ้โหแต่ก็ยังได้อยู่นะแค่อาจจะไม่แรงเท่าไหร่ Hold the line. Just like we rehearsed. Body and not rain cutter. No, my sword. Blazing delight. นัวดิอะไรก็ไม่รู้เนี่ย Allow me. Covenants of the deep. Witness the power of Gurwa. Rain outline. Ice. Arch. Blast. บ้ามบ้ามมาน่าจะได้ป่าววะโอเคตู้ไป Hold the line. Billowing surge. Rain cutter. Point blue. Blazing delight. มันซูมออกได้ขนาดไหนวะเนี่ยสวย3,500พอไหมอ่ะ รู้สึกมันน้อยๆหรือผมคิดเองวะลองดูดิพอเปล่าแต่เขาให้เราใช้เฉพาะตัวละครที่เขาเลือกมาให้ครับเราไม่สามารถใช้ตัวละครของเราได้ปะเฮ้ยมันเท่าไหร่อ่ะอ๋อมันแล้วแต่ละด่านนี่ว่าจับจุดอ่อน30 แห่งในการท้าทายครั้งเดียวอ๋อนี่ไม่จริง แต่ละอันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เราใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มาบ่อยๆก็ได้แหละอันนี้เหมือนจะไม่มี DPS นะเนี่ยแล้วถ้าตัวที่เรามีอยู่แล้วมันจะเก่งขึ้นไหมไม่ Midnight Phantasmagoria. ไม่ได้ใช้ฟิตนานแล้วลืมไปแล้วใช้ยังไงเนี่ย Things are about to get dicey. ได้ไหมBusted. Animal test. 308. Animal hypostasis. Odds reveal by. Allow me. นั่นแหละโคตรเยอะตูมเรียบร้อยฮะ ชิลดีเนาะอุ้ยอะไรอ่ะ Here comes the cash. Shadow Raven. Let night fall. Let's move out. เฮ้ยมันโอ้เอาไม่ถึงไม่เป็นไรน่าจะตายอยู่ดี Enhanced animal module 75. Stand clear. Quietly now. By royal decree. ชิล Gotcha. As you wish, main Fräulein. โอ้โคตรเยอะชิลมากเลยอะ Things are about to get dicey. Animal hypostasis emulation. Odds reveal. Hold the line. ตาม Quietly now. Midnight Phantasmagoria. โอ้เดี๋ยวจะโดนได้ไงวะ Take it easy. Busted. Game's up. Fun's over. By royal decree.
module 75. Absorption test. Wings of darkness. Come, sever night from day. อ๋อ Animal test 6308. มันอ๋อเนี่ยนึกว่ามอนหมดแล้วผมก็แบบเมื่อกี้ที่ไม่ค่อยใช้มันยังไม่ใช้อันนี้เพราะว่าผมกลัวว่ามอนมันหมดก็เลยแล้วมันจะแบบว่าไม่คุ้มAnimal hypostasis emulation. Oz reveal by Covenant of the Deep. ต้องใช้ไปเถอะเนาะก็ได้หมดแหละ Things are about to get dicey. Midnight Phantasmagoria. Enhanced Animal Module 75. By royal decree. Rest and rebuild. Billowing. จริงแต้มมันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ โอเคอันนี้มันฮะหรือเป็นเพราะว่าเราไม่ได้รับมันก็เลยไม่ติ๊กถูกให้เหรอได้เหรอแล้วทำไมเขาไม่ทำให้มันแบบมีให้กดรับได้ในที่เดียวกับที่เข้าเล่นวะทำไมอ่ะมันไม่ได้เหรอโอ้งงทำไมอ่ะAs one with wind and cloud. Pew! Fate is upon you. Following order. One with my blade. Time to get it. อ๋อได้เลยไหมลองดูแล้วกันโอ้ยไม่พอมันเหมือนกันหรอมั้งมันเป็นน้ำเหมือนกันหรอเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันหรอ Special. Clouds high. The birds call. Into the wind. Time to go. That's Risen in the sky. อ่ะโอเคอันนี้ได้เยอะแต่ว่ามาดูยังไงว่าแบบไหนถึงจะได้เยอะไม่เยอะ Pew pew. As one with wind and cloud. One with nature. Look at you, Boomtail. Decided by destiny. From whence you came. A touch of frost. จริงอันนี้คือแบบ The birds call. ใช้แค่สกิลกับอันติพวกนี้นี่โคตรแรงแล้วอะไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้ก้อนๆนี้เลยแต่ต้องใช้บ้างครับเดี๋ยว Time to go. ไม่ได้ Let me scry. แบบว่าโหดมาก Dream. Sketch. As one with wind and cloud. The wind knows me. Shadows of fate. One with my blade. Submit for judgment. โอ้เก็บได้ไหมโอเคได้อยู่
Birds call. From whence you came, forth my blade. เป็นน้ำอ่ะเนี่ยถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่นะแค่มันแบบไม่ได้ตุ้มเดียวเหมือนนั้นที่มันผ่านมาเนี่ย Fallen leaves adorn my night. Look at you, Boomtail. เราฟรีซแล้วก็ใช้นี่ก็จะตุ้ม As one with wind and cloud. Into the wind. Written in the stars. Submit for judgment. มีนิดเดียวปะเหลือแค่2ตัว A touch of frost. Diana Special. โอ้ชิตอะไรปะเนี่ยเอ้าได้แค่นี้เหรอมอนน้อยเหรอ Fallen leaves adorn my night. The wind knows me. ไม่ได้แล้วมั้งไม่ได้แล้วไม่เป็นไรโอ้ตัวจับจุดอ่อน100ใช้รัวๆเลยว่ามันก็โอเคนะก็นัวดีแต่แบบทำไมต้องมานั่งกดออกอะไรนะออกมารับของ ทำไมมารับในหน้าท้าทายเลยไม่ได้วะไม่เข้าใจงงเนี่ยรับในหน้าพวกนี้ไม่ได้เลยหรอแล้วเล่นไปเดี๋ยวมันก็ได้ครับมันอีเวนต์ไม่ยากชิวๆเลยอุ้ยใหญ่อะสายฟ้าเหรอมาเสียงมันดู Let night fall. ไกลๆไงไม่รู้ Oh, so sorry. Dodge this. Shudder. Freeze to the core. I condemn you. โอ้เก็บสแตทไปขึ้นเลยแม่งไม่ใช่46ตู้หายเบิด Oz revealed by everybody stand. This one will be frozen in time. As you wish, main Twilight. Beg for mercy. โอ้ยแล้วก็ตู้ออกมาสายฟ้าทำไมกัน มันก็มันดูงองแงงนิดๆนะแต่มันก็แรงอยู่ Oh, so sorry. Freeze. Crush. Flood of frost. Rack and ruin. อ้าวตายหมดแล้วอะไรวะเหลือตัวเดียวไม่แรงเลยอ่ะใช้ดาบอะไรด้วยไม่รู้อ่ะไม่ใช่ดาบ5 ดาวอ่ะ I'm going in. By royal decree. อ้าวตายไปแล้วเหรอ Frostbite. มันดูไม่เหมือนตายเลย For mercy. Freeze to the core. Eye for an eye. โอ้ More speed. เราเนี่ยคือสแต็กมันเก็บไม่ค่อยได้ครับ Midnight Phantasmagoria. ว่าเราตายไปแล้วนะไม่ถึง9ก็ไม่เป็นไรหรอกยังไงมันก็มีดาเมจ Everybody stand back. เนี่ยไม่เป็นไรวะก็มี มันก็ตายอยู่ดี Shadow Raven. Let night fall.
shudder. Flood of frost. เพื่อนติไม่แรงเลยอ่ะ 40 I แน่เลย condemn you. ตัวยืมน่าจะ 40 ดูดิ โอ้ไม่ถึงแสนด้วย เศร้าเลย อันนี้แหละตู้มไป ต้องล่อมันเข้ามาเหรอ หรือว่าต้องอยู่ไกลๆนะแล้วก็ถ่าย ก็ได้อยู่นะแล้วก็จะตายหมดโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนี่แหละ สแปมก็ได้ดิว่ะมันเก็บสแตทจากอะไรก็ไม่รู้บอลที่ฆ่าเหรอ นี่คือแบบว่าได้รัวๆเลยนะก็เนี่ย ยังไม่ทันได้ตีด้วยซ้ำแต่นี้หมดแล้วไม่ได้ละเราต้องเก็บใหม่มา Vengeance will be mine. มาสับตัวเลยมันจะได้ตุ้ม 3,700เราได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยอะแต่ถามว่าได้เยอะขึ้นไปเพื่ออะไรก็ไม่มีอะไรอยู่ดีเป็นอีเวนต์ชิวๆที่แบบว่าเราไม่ต้องมีตัวละครก็ได้อะเพราะว่าเขาให้ยืมถูกปะแล้วมันปรากฏทุกวันอะนะครับเป็นอีเวนต์ที่แบบว่าค่อยๆปล่อยด่านมาใหม่ทีละวันละด่านถ้าทำเสร็จหมดปุ๊บมันจะมีเรื่องอะไรต่อสักหน่อยไหมเหมือนเอาไว้ให้ถ้าเราเทสตัวละครมากกว่าก็แบบป้ายยาตัวละครอะไรเงี้ยมันมีป้ายยา2 แบบไงแบบว่าโอ้เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้เหรอมีป้ายยา2 แบบป้ายยาแบบเดินเรื่องแล้วก็ป้ายยาแบบว่าแบบเนี้ยแต่ว่าแบบเนื้อเรื่องน่าจะทำได้ดีกว่านะไอแบบนี้มันในการใช้งานมันก็โอเคแหละแต่แบบว่าคนน่าจะชอบแนวที่แบบว่าโดนเนื้อเรื่องมากกว่าไหนเจอไอ้บิสเมดนี่อาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีปัญหาว่ะเฮ้ยบิสเมดมันจะไม่มีเกราะมันไม่เข้าเลือดอะBe still. Gotcha. Out of the frying pan, into the fire. ทีนั้นขยับจอยหน่อยช่างเถอะไม่ได้อยู่นี่ได้อยู่ Eat this. Let's go. Can't handle your dream. Things are about to get dicey. Busted. Gotcha. Nice and spicy. Kamisato Arc. Suiyu. Cascade. แต่มันไม่ค่อยเป็นไรเลยวะ Special. มันไม่ตรงธาตุด้วยวะ Here comes the catch. ไม่ต้องไฟใช่ไหม Mind the danger. ใช้ไปเลยโอ้น้อยมากยี่สิบ7 ชิ้นเอง ได้ปะโอเคแล้วก็ตู้มแล้วก็ดูไม่ค่อยแรงเลยวะ ทำไมมันดูเบากว่าไออันที่มันผ่านมาก็ไม่รู้ Things are about to get dicey. Quietly now.
I will end you. Want a taste of my hammer? I'm a rock. Booba, get them. ถามว่าแรงไหมมันก็นิดหน่อยแต่มันไม่โดนอ่ะทำไมอะโอ้ Can't handle your drink, huh? อะไม่ได้ละโอ้นี่น้อยเลย2,800ครบไหมวะน่าจะครบหรือมั้งควรจะครบนะHealthy body, healthy mind. Woo! มันโดนเป็นโหเดี๋ยวทำไมมันโดนแค่เนี้ย Dumpty toe. Nice and spicy. Into the wind. Cha! Cha! แล้วเรามีไฟอย่างเยอะเลยทุกเห็นว่า As one with wind and ในทีมนี้ cloud. ไฟ3 ตัว Fine. เอาไปทำอะไรวะเนี่ย That hurts. โอ้ One with รู้แล้วเอา nature. มาทำอะไร เอามาทำให้มันเกิดโอเวอร์โหลดแล้วเราก็ชิบหายนี่ไงล่ะ You're toast. Out of the frying pan. It's Everybody stand back. Wind strider. Cha! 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 เอ้า Cha! โอเคก็ได้อยู่นะก็อยู่ที่แต่ว่าได้บางทีว่ามันไกลเกินอาจจะไม่ระเบิดไม่ถึง I'm going in. Fallen leaves, adorn my night! Cha! Cha! Boo! Dumpty dumpty toe. Up. Yeah. Hey-ya. Booba, get them. The wind knows it. Cha! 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 Teamwork is dreamwork. เดี๋ยวผิด As one with wind and cloud. Cha! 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 Everybody stand back. Into the wind. Cha! Cha! อันเนี้ยมอนเยอะปะหรือเปล่ามันอาวุธนี่เป็นอาวุธ4 ดาวด้วยนะ อาวุธที่เขาให้มาเนี่ยตัวละคร5 ดาวเวล80บางอันก็4 ดาว40โอ้โหเก็บสแต็กมาแล้วใช้รัวๆเลยเด้อเนี่ยก็ดีกันนะไม่ต้องตีเลยยังมีสแต็กได้เรื่อยๆเพราะว่ามอนมันตายอันนี้สแต็กหมดแล้ว Teamwork is dreamwork. You're toast. Fallen leaves, adorn my night! One with nature. Cha! Into the wind. Cha! ถ่ายรูปเลยแล้วกันจะได้เร็วๆมันไม่ใช่ถ่ายรูปหรอกแต่มันเหมือนถ่ายรูปมันเป็น
อะไรนะ Let's light it up. มันเหมือนถ่ายรูปอะมันเป็นแบบสวัสดีครับ สวัสดีคุณ IST นะครับโอ้ได้4,900เลยรอบนี้ถามว่าได้เยอะไปเราได้อะไรก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี แค่เควสผ่านก็พอแล้วเควสมันก็ไม่ได้ขึ้นกับแต้มด้วยนะใช่ไหมอ๋อขึ้นนิดนึง1,500ครับแค่1,500ก็ได้แล้วก็เนี่ยเหมือนกันหมดเลยคือแบบว่าตัวจับจุดอ่อน7 ครั้งในครั้งเดียวใช่ไหมแล้วก็30 ครั้งรวมทั้งหมดชิวๆชิวจัดเลยอันนี้ทีมนี้ไม่เคยเล่นอ่ะเรายืนรอให้มันรีอันติก่อนได้เนี่ยทีนี้ตัวที่ไม่เคยยินโคตรเยอะไม่รู้เล่นไงนี่แล้วกันบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้วิธีเล่นก็ได้ครับ Here comes the couch. Gotcha. Quietly now. You're open. To ashes. Stand with me. I'll settle this. Get คืออะไรอ่ะ fracture. โอ้ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะคล้ายๆคาสึฮะปะแล้วก็ Lightning terrified. Game's up. Game's up. ไม่รู้ Busted. Gotcha. Eyes on me. ไอ้หรือว่า C มันตามเอ้ามันไม่ตีมันเลยนะ C มันตามที่เรามีหรือเปล่าวะ Segwa. Truth hurts. ไม่แน่ใจ โอ้โห Out of my way. Again. เริ่มติเร็วแล้วเนี่ยดีมาก Take this. โอ้ไม่ค่อยตีเลย Here comes the couch. ออนไม่เตรอย Quietly now. โอ้ยโอ้ยI'll settle this. Stand with me. Game's up. Fun's over. Mercy. This is Her Majesty's gift. Eyes on me. Dissipate. Lightning terrified. Things are about to get dicey. Busted. Keep moving. เอา เหมือนเดิมครับ เราได้มาเยอะเราก็จะใช้แล้วมันจะน่าจะใช้ได้รัวๆหรือเปล่ามันได้น้อยกว่าเมื่อกี้ฮะ I'll settle this. Game's up. Fun's over. Confess. โอ้นี้แต้มน้อยปะเนี่ย ไม่ถึง 3,000 แน่เลยเท่าไหร่อ่ะ2,600โอ้โหอย่างน้อยเลยเล่นไม่เป็น โอเค
ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นอีเวนท์ที่ให้ทดลองตัวละครแจกของนะไม่ได้ยากด้วยดูดิเนี่ยเล่นไปแป๊บเดียวก็ได้ละทีนี้เราทำเสร็จแล้วอ่ะแล้วเขาจะมี dialog อะไรปะลองคุยดิสวัสดีครับการทดลองเสร็จเรียบร้อยครับผมอ้าวทำไมดำเนินการอยู่เสร็จแล้วมันหมดแล้วนี่ใช่ปะหมดแล้วอ่ะไม่มีแล้วรู้แจกเพชรอย่างเยอะเลยนะ60 คูณ 7ก็420เลยนะตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะอุ้ยจะ25,000แล้วครับเดี๋ยวเราเปิดตู้หน้าด้วยนะไม่มีหมดละครับไม่น่ามีอะไรละแต่เขาน่าจะมีอะไรให้หน่อยนะว่าแบบงานเราเสร็จแล้วนะมีอัปเดตอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยู่ดีก็เงียบหายไม่ต้องไปไหนเลยฮะสุดไม่รู้เลยเหรอใช่เหรออ๋อคุยกับเทดลีนนะได้รวยเดี๋ยวผมไปหยิบน้ำกันนะครับSpecialties in Sumeru. Don't you remember your adventure plans, my lady? If you lie on the grass, you can feel the heartbeat of the world. There are so many local specialties in Sumeru. I want to buy more. Don't you remember your adventure plans, my lady? มาหยิบน้ำมาละทำไมมันกระตุกด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเฟรมมันดรอปโอเคปกติละ Traveler, you've come at a good time. Wait, this sounds like another commission. มีงานให้ทำอีกแล้ว It is as you say. The commission this time around is of high importance. It pertains to the safety of the Avidia Forest's inhabitants. Huh? What happened? Not long ago, we received word that a section of the Avidia Forest seems to have become contaminated. Contaminated? You mean คนเปื้อนอีกแล้วเหรอ a new withering zone? I don't know about the specifics, but I hear that strange things are happening to people who cross through that region. The Avidia Forest inhabitants won't leave their homes so easily. If we allow this contaminated region to expand, the consequences could be unimaginable. That's why I want to ask you to investigate the situation. Even if all you can do is stop the contamination from spreading, that will still save many people. This is forest business. Maybe Tainari will know something. Let's go find him. ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคน วางคอมมิชชั่นปะเนี่ยไม่น่าใช่เนอะมาครับฮะอ๋อไม่ใช่ มันปลดไอ้นี่ครับปลดไอ้ World Quest ที่มันล็อกไว้อยู่โอเคเดี๋ยวค่อยมาทำครับอันนั้นมันน่าจะนิดเดียวครับกลับไปหาไทนารีก่อนว่าสรุปว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะทำไมอ็อบเจกต์บางอย่างมันดูเป็นสีขาวๆเวลาเราสแกนแต่มันก็ไม่ใช่ไหนเอ่ยนี่หรออุ้ยอ้าวสวัสดีครับ This is where you've been, อุ๊ย Tainari? มีคนพักรักษาตัวอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย Keep your voice down. Tainari, everything's spinning. เว้ยหัวจะ Am ปวด I going to die? Tell Mom that I should have listened to her. And tell Suna that I'm sorry for breaking her toy. I didn't tell her because I was scared that she wouldn't play with me anymore. Tainari, I heard that people turn into birds after they die. Is that true? I feel like I'm getting lighter. What happened? Tainari, is he? Okay, enough nonsense. ไม่น่าใช่ น่า You just have a small fever. นี่ไม่ Take เกี่ยว your ครับ medication and rest. You'll be bouncing off the walls in น้อง no เขา time. แค่ Really? โอเวอร์ไปหน่อยแค่นั้นเอง Then, can you keep the thing about the toy a secret for now? No can do. You're a big kid now. Once you've recovered, go and apologize. Keeping secrets to yourself won't solve anything. Oh. Hey, let me ask you something. I recall that you're usually pretty healthy. How did you get this sick all of a sudden? I don't know either. Mom's been telling me not to play in the forest. I just wanted to look inside. It's different from before. I got lost and went around in a huge circle. นี่เขาพากย์ได้โอ After เค I อยู่ got นะ out, I started feeling dizzy. พากย์เป็นแบบ Could คน it ป่วย be? อ่ะ อืม So that's how this whole mess happened. Anyway, go rest. No running around until I say so, got it? Traveler, Paimon, let's step out for now. Mr. Forest Watcher, how is my son? ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ I gave him some antipyretics. Let him rest here for a while. I told him that he would feel better after some medicine and rest, but I only said that to comfort him. อ้าว His symptoms resemble a fever, but something else is causing them. They seem more akin to a disruption in his psyche. Antipyretics won't be of much use. เวรละ What do we do? Mr. Forest Watcher, you have to help him. If memory serves, a plant called Vasanti grass can help soothe วั the สัน mind. ติกลาส A small numberเคยได้ grow ยิน in แฮะ arid deserts. They usually look like shriveled weeds, but can be revitalized with a splash of water. They're expensive and unable to grow in the Avidya forest's climate, อืม so I don't have any on hand. แย่ละ I'll ask the caravans. Go find Kale, have her prepare medicinal tools and a set of traveling gear for me. All right. Thank you. Contaminated region, huh? Is that why you two are also here? Yep. Is it a new withering zone? Doesn't seem like one. Whether you look at scale, internal conditions, or resultant effects, they're completely different. อืม The only thing they have in common is that they aren't welcome. This nuisance made itself home in the Avidya forest, so I can't turn a blind eye. We feel the same way. All right. Let's contact the caravans first and purchase some Vasanti grass. แผ่นหน้าเราจะแก้ไขไอ้เรื่องนี้ได้ไหม There's no time to waste. We have น่า to จะต้อง move ได้ quickly. แล้วล่ะ Let's go. มันน่าจะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้แค่อาจจะไม่ถึงเวลานั่นเองอุ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ในเมืองเลยเหรอโอเคไปซื้อหญ้าครับน่าจะรักษาได้แต่ถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะมันก็คงไม่ได้เป็นเควสเนื้อเรื่องหรอกมันน่าจะเป็นแค่เวิร์เควสธรรมดา Way behind schedule. เขาอาจจะไม่มีในมือก็ได้นะไอ้ยานี้เนี่ยไหนดูสิ Excuse me. I'd like to purchase some Vasanti grass. Do you have any? มีไหมครับ I'm sorry, Mr. Forest Watcher, but we've been closed for the past few days. อ้าวทำไมอ่ะ Closed? Now that's odd. It's my first time hearing you say something like that. เอ้าโป๊แตกปะเนี่ย It's a long story. Some of our goods were stolen recently. ขอ
ของโดนขโมย They ว่ะ were mechanical parts that we got from the academia. Although they're old models, they still fetch a good price on the market. Our caravans had to pull together Mora to afford those parts. Now that they've been lost, we'll likely come up short this trip. อ๋อตังค์หายอะเดะ All the merchants talked it over, and we decided to raise the prices of our remaining inventory. Until this plan takes effect, none of us can privately sell anything. I don't get it. If these goods are so important, then why not think of a way to get them back? นั่นดิ Raising prices won't solve anything. At best, you're shoving the consequences of the robbery onto your customers. นั่นดิ Mr. จะสวยเขาก็ Forest ทำอย่างนี้กัน Watcher, นะ it's not that we don't want to. It's just the thief disappeared into the deepest parts of the forest. เอ้าไม่แจ้ง We asked around, and apparently the forest has been very unusual as of late. อ๋อ Anyone who goes in experiences mental anomalies. อ่า We can't keep waiting out here for the thief to come out. All we could do is come up with another solution. อืม So the bandit hid in the contaminated region after stealing those mechanical parts. How many people were there in total? Were they not affected by the contaminated region? That crook came from the contaminated region. As for how many, ฮะ there weren't any ฮะ people. มันไม่ใช่คนเหรอ People? Even if I tell you, you might not believe me. ผู้จักรกลขนาดยักษ์ Fine. The thief ไอ้พวก that รูน stole เหรอ the parts was a huge mechanical crab. What the heck? The Avidia Forest has creatures like that? อืม To be honest, I'd rather not think about it. It moved too skillfully to be new at this. It came out of nowhere. Before we could react, it swiped our goods and ran away. We were all shocked. By the time we came to our senses, the thief was already long gone. I see. If we help you retrieve your stolen goods, then business will return to normal? Oh, but of course! Not only that, but you'll become one of our caravan's VIPs on all future purchases of any... Enough. Tell me something that's actually useful. Any leads on that mechanical crab? Maybe one. After our goods were stolen, we specifically got someone to assess the situation. If you're interested, you can go and talk to them. โอเค All right. We'll go and have a word. แล้วทำไมเขาไม่ไปบอกพวกแบบว่าเจ้าหน้าที่ We're way behind schedule. I heard from the caravanners that there have been a lot of robberies lately, but we haven't been affected. We don't normally see the mechanical crab, and it doesn't disturb our daily lives. It only shows up when the caravans are here, and it runs back to the contaminated region after it's done making a mess. You haven't tried capturing it? We have, but it's too agile and fast. However, we did unexpectedly learn something the last time we tried to capture it. It apparently lives in the deepest part of the forest, so instead of immediately moving its spoils, it first hides them nearby. จะเอาไปทำไมวะ Once its stash grows large enough, it moves everything in one go. You'll have to move fast if you want those goods back. แปลกๆปูเหรอก็ที่ผมคิด After the goods จักร were กล sold, ก็มี I แค่ made รูนอะ multiple inquiries with nearby caravans and residents. It turns out that many others have also been robbed by that crooked crab. ปูไหนวะ However, the crab only seems to be interested in machinery. It doesn't even bat an eye at other valuables. แล้วมัน The จะเอาไปทำไม caravan carrying a large amount of Mora had an uneventful trip, but another caravan had a child whose metal toy was taken. ชัดละ Whatever the case, that thing is a scourge. We'll eventually think of a way to get rid of it. อันเนี้ย That mechanical crab is fast, strong, and a pain to deal with. 10 of us might not even be able to take that thing head on. Didn't the academia ban research on mechanical life forms years ago? Where did that thing come from? Our salaries even got slashed because of it. Who would have thought that that robber wasn't a human, but a mechanical crab? This is rough.
เอาไงดีวะจริงเราแค่รู้ตำแหน่งเราก็เข้าไปได้นะ We learned of its behaviors, but much still remains unclear. Assuming normal operational status, mechanical constructs generally act according to their given commands. If I were its owner, I'd command it to steal more valuable things. Or the mora you made. That would be the most efficient method. But it only goes after mechanical components. This doesn't make any sense. Right. It's really weird. So, you all found a way to retrieve our goods? Do you have any more mechanical parts with you? ต้องใช้ตัวล่อแล้วล่ะ Yes, I still have a small bag of samples. They weren't taken since I keep them on me at all times. Oh, are you planning to... รู้ดี Under นี่นะ constant external conditions, organisms rarely initiate changes in their habits. Here's what we know so far. It has a mechanical composition, it lives in the contaminated region, and it comes out to steal mechanical components. If we have said components, we can lure it out, capture it, and then make observations for further conclusions. Well, chatting like this won't get us anywhere. We're only wasting time. You're right. We don't have any other options right now. This bag of samples is all yours, Mr. Forest Watcher. If you can get our goods back, the caravans will reward you generously. We don't need anything in return, but I'll be keeping this bag. So, I may have other เขาก็ยอม uses ปล่ for อยออก it มา later. We'll also need to borrow a sumpter beast. Our act has to be convincing if we want the crab to fall for it. ต้องเอาไปด้วยเหรอต้องเอาน้องไปด้วยเหรอ Oh, yeah, no problem at all. If it means getting our things back, you can even borrow me to do whatever you need. อะไรวะเนี่ย I'll have to decline that offer. Anyway, we'll use the mechanical components and sumpter beast to pose as a transiting caravan and lure out the crab. Once it appears, capture it. I leave the timing to you. Don't worry, we're professionals. ดูซิว่า มันคือตัวอะไรกันแน่ เอ้าว้าร์ปมาที่เดิมดีกว่า ไม่จะว้าร์ปทำไมนี่ เนี่ยเหรอ ก็ยังไม่เห็นว่ามีอะไร My contract goes Looking at the trade route ตายไปแล้วครับ ให้ contaminated ตายเถอะ region's current perimeter, the... Then let's get to it. We'll definitely capture that criminal crab. Okay. We'll start from here and have the sumpter beast with the components on board lead the way. โอเค This sumpter beast isn't familiar with us yet, so be calm and take your time with it. ฮะก่อนนั้นนะครับ The sumpter beast went ahead. ขอฮิวก่อน อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวโอ้หัวจะปวด เข้าคัดซีนปุ๊บตาย สุดจัดนะ Next on the agenda. ก็รู้อยู่ว่าต้องระวังนิดนึงเรื่องคัดซีนนะผมก็กดไปแล้วอะแต่มันเหมือนมันยังไม่รีจิสเตอร์มันน่าจะเรื่องปิงเรื่องอะไรด้วยครับผมกดแบบว่าให้เป็นอะไรนะเป็น attack อย่างเงี้ยแต่มันไม่ทันครับก็แตกไปดินะซัมเตอร์บีสเดสโก้บอยไปเลยไปเลยน้องเดี๋ยวเอสคอร์ดเองไปเลยไปเลยอ้าวโอ้อยู่ห่างก็ไม่ได้ Why did it stop? หยุดแล้วให้อาหารนี่ Looks like it's กินนะ loafing กิน around. Or maybe it's hungry. ไปต่อไหม The ไปต่อเถอะ caravanners grew dis... All right, it's moving. โอ้ยเดี๋ยวไปเร็วจังวะอ้าวอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะอุ๊ยโอ้โหเป็นรูนที่ปรับแต่งมาปะเนี่ยแฮกมาเหรอโอ้ชัดเลย Is that the mechanical crab the caravan was talking about? It looks strong. Be careful. เฮ้ยชิวๆต่อเลยกูจากกงอะไรอะฮะโอ้ยมีโล่ด้วยเว้ย Access denied. อ๋อ
มีโล่นี่แหละเราเลยตีไม่ได้จ็อกอะไรจ็อกอ้าวหิวเหรอเรียบร้อยครับเสียงอะไรอะ Just try to escape this time, you naughty caravan robbing crab! Hey, พูดได้ด้วยเหรอ gum won't save you. Spill it. Why are you stealing so many mechanical parts? อะไรคุยไปด้วยก็ไม่รู้เรื่องหรอก It doesn't seem capable of comprehending complex questions. Keep an eye on it. I'll search around the area for the caravan's goods. เฮ้ยเจอของว่ะ I don't know why you're stealing mechanical parts, but they don't belong to you. Stolen items must be returned to their rightful owners. Any objections? You came from the depths of the contaminated region, right? How about you help us with something? If you take us there, I'll give you some mechanical parts as a reward. ยังกับสัตว์เลี้ยงอะอะไรเนี่ย What? We can't be certain yet. Its excitement may be a simple programmed response upon seeing mechanical components. ตัวมันไม่เหมือนรูนตัวอื่นนะครับ So you ตัวอื่น want จะ the crab น้ำตาล to lead ดำกว่า us นี้ into the contaminated region? That's right. The contaminated region has a large and currently expanding perimeter, so it would be difficult to conduct a thorough search. If we charge straight in, we'll get lost like headless pigeons. Also, our new friend here seems to be full of secrets. I've been studying this contaminated region recently, and I have a hypothesis of my own. So to be absolutely safe, it would be best to have a guide lead the way. Paimon gets it now. Does the scuttler understand what you're saying? It doesn't have to, as long as it isn't hostile towards us. I gave it some components that it will definitely take back to the contaminated region. So long as it doesn't attack us, we can simply follow along. It seems to be really happy. Listen to me. Wait for us here. No running off. ยังกับสัตว์เลี้ยงอะทำ If ไม you're มันดูน่า still รัก here ขึ้น when อะ we return, I'll give you another mechanical part as a reward. Understood? ยังกับสัตว์เลี้ยงเลย I'm not sure, but our priorities are to retrieve the mechanical components and to purchase Vasanti grass to make Okay. medicine with. We should return, but before we do, we need to set up a few traps. Can't have that crab escaping. ทำไมรูนแมชชีนมันกลายเป็นไอ้นี่ไปแล้วอะเรานี่เซตแทรปไปแล้วทำไมรูนแมชชีนมันเหมือนสัตว์เลี้ยงขึ้นไปทุกวันวะในอนาคตที่เราใช้มันขี่ไปไหนได้ปะ พูดถึงเรื่องขี่นี้นึกถึงพวกแบบไอ้โปเกมอนภาคใหม่ที่จะออกมาเลยอยากเล่นอยู่ครับแต่แน่นอนครับว่าเกมนั้นเนี่ยนะถ้าผมเล่นผมก็มาสตรีมไม่ได้แน่นอนเพราะว่าไม่มีการแคปเจอร์ครับมันอยู่ใน Nintendo Switch Oh! นี่ครับเอามาคืนแล้ว Mechanical parts that were stolen! You really got them back for us! Thank you all so very much. I don't know how I can repay you. Wait, didn't you want to purchase Vasanti grass? Don't worry about the price. They're on the house. How many do you need? การเท่าไหร่ 2 is enough. 2 ดอก No, that won't do. Here, I'll throw in some more. No need. I've already received a reward from you. Reward? You mean that bag of mechanical parts? They aren't worth much compared to this merchandise. But those parts are very useful to me, just like the Vasanti grass. I retrieved the things you needed, and you gave me what I needed in return. We're even. Oh, and before we go, just a reminder, the forest has an intricate and biodiverse ecosystem. Even if there were no mechanical crabs, other dangers are still present. Take caution on this route. Noted. Thank you all ever so much. Let's return to the village. The earlier we can give the child medicine, the sooner he'll start feeling better. นี่เราไปช่วยน้องเขาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกลับมาหาปูอีกเพื่อที่จะให้มันพาไปที่แหล่งกำเนิดใช่ไหมต้นกำเนิดของความชิบหายตอนนี้ก็อันนี้มันก็เร็วดีนะไอ้ grabbing hook เนี่ยระบบ grabbing hook เฮ้ยคอลลี่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ อยู่ในทีมไม่ใช่เหรอไม่ได้เจอกันนานแล้ว Hi there, Traveler and Paimon.
ดีครับ Master, I prepared the pharmaceutical equipment. Do you need me to help grind the medicine? No need. A precise dosage is required this time, so I'll do it myself. Oh. Okay. โอ้ยน้องเขาดูเสียใจ But นิดหน่อย once I'm done, you can deliver the medication to the child. He gets a little nervous when I'm around for too long. I don't think he finds me very approachable. อ้าวใช่เหรอ I'll go prepare the medication. Traveler, give me a hand. How is he? Doing any better? อืม I feel like he's doing a lot better, and his temperature is returning to normal. That's wonderful! Oh yeah, he asked me to tell you that Suna came by earlier, and he told her everything about the toy. Suna didn't get mad, so he wanted to thank you. Can I ask what happened? ก็นิด It's หน่อย nothing. Did you prepare the traveling gear I asked you to? Of course I did! Are you going somewhere far away? Yes, we're going to the contaminated region. Judging by its size, we will likely have to stay overnight. I'm leaving everything to you while I'm gone. มันอยู่ตรงไหนวะ But I พอดีแบบว่า can't begin to ผม compare ก็ to you. เรียกว่าอะไร ไป Many สำรวจมา things are แทบจะ learned ทั้งหม by ดแล้ว doing. ยังไม่ And เจอ once เลย they've been done, you'll realize they weren't as สง difficult สัย as ได้ you เข้าไปใน once ดัน thought แน่ they เลยวะ were. Deal with problems as you yourself see fit. You don't have to emulate me. That's right! You'll do great, Kale. All right, เชียร์ then อัพ I'll เชียร์อัพ do my best. Master, Traveler, Paimon, take care of yourselves. We'll be all right. You'll understand the reason for this excursion once we arrive at the contaminated region. You put too much confidence in me. Anyway, like you said, things will likely be uneventful. Let's return and find that crab. ดูสิน้องปูเขายังอยู่หรือเปล่า ต้องอยู่แหละ เพราะว่าเราวางกับดักไว้แล้ว เขาไปที่อื่นไม่ได้แล้ว โดนขัง แล้วเขาจะเอา mechanical part ไปทำอะไรวะ งง ตอนนี้มี2 อย่างที่ต้องอะไรนะ ต้องแก้ปริศนาให้ได้ครับ 1 ปูเขาจะเอา mechanical part ไปทำไม 2 คือไอพื้นที่ปนเปื้อนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ผมเดินไปทั่วแมปแล้วมันไม่เห็นมีเลยเฮ้ยนี่ไงปิดตัวด้วย We're here. This should be... Huh? Where's the... Did it secretly scuttle เมื่อ away? กี้ผมเห็นอยู่นะ Huh. The traps weren't มัน triggered. เป็นแปลงเป็นกล่องแล้วนั่นไง You honored our agreement and waited here until we returned. As such, I'll hold up my end and give you another mechanical part. Keep it safe. I'm not giving you another one if you lose it. Glad you're satisfied. If you want more mechanical parts, take us deeper into the contaminated region. I want to see what happened there. What caused the Avidya forest to become like this? ไหนน้องพาเราไปไหน ไม่มีในแอนิเมชันพาไปนะครับเราต้องเดินไปเองไหนอะอ๋อนี่ดอกไม้นี่ปะวะ This is the contaminated ดอกไม้ที่ผมเก็บ region มา that แล้วก็ไม่รู้จะไป everyone's ทำอะไร been นะครับ talking about. It's like really creepy and suffocating. มันก็ Do you feel unwell at all? ไม่เป็นไรครับ Good. It's as I แค่รู้สึก predicted. แปลก Elemental power confers a degree of resistance against the contaminated region's influence. How do you know that? ๆแล้วไพวอนไม่เป็นไรเหรอ ไพวอนมันบียอนไป I แล้ว haven't อะ entered the contaminated region for a proper investigation, but I've conducted quite a few controlled experiments. My observations during our time here have all but confirmed my hypothesis. Look at these flowers. เนี่ย How are they different from normal? มันดูสว่างขึ้น This flower species is formally known as the Sumeru rose, but it is also known as the ley line lodestar. They're sensitive to ley lines and emit varying amounts of light in response. Excessive brightness indicates a dangerous level of ley line activity in the surrounding area. From the looks of things, the ley lines around here are already out of control. You're saying the contamination here is coming from ley lines? I can't confirm that right now, but I think that is the case.
ต้องเข้าไป Let's ดู take ใช่ไหม another look around and see if we can discover more clues. นั่นแหละตอนแรกตอนผมเดินเล่นในแมปก็เก็บไอ้พวกนี้มาเยอะแล้วที่มันเขียนว่าแปลกประหลาดเนี่ยแต่ก็ไม่เห็นมีให้ใช้ทำอะไรได้ We're way behind น่า schedule. จะต้องใช้ในเควสหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยว You know, we haven't seen any animals this entire time. ไม่แปลกใจ The เท่าไหร่หรอก birds used to chirp really loudly, and there were a lot of foxes. This contaminated region currently appears to have a critical efflux of ley line energy, which is probably the root cause of the patient's cognitive disturbances. Some animals have keen awareness. They sensed something abnormal in this area and fled. Leaky ley line sure can ถ้า cause เป็ a นพวก lot แบ of บว่า damage, อะไร huh? นะสัญชาตญาณเนี่ย Like แบบ how ว่าตรงนี้มัน plants อันต have รายก็ไม่มา preferred แล้ว growth conditions, we also gradually habituate to our surrounding environment. Climate, temperature, humidity, intensity of ley line energies. When people live under fixed conditions, they reach a sort of homeostasis with their environment. This equilibrium is broken when the surrounding environment abruptly changes, causing people's bodies to react in abnormal ways. If normal fluctuations in temperature occur, then our bodies automatically adjust. However, the average person cannot adapt to changes in ley line energy, and so they fall ill. Then why are we okay? I'm not sure why you are, but he and I are fine because our elemental capabilities allow us to ไพมอน adapt ย้อน to ไปแล้ว this อะ kind of change. Of course, it's not a good idea to spend too much time in areas with concentrated ley line energy. The only one who can freely traverse this place is probably the mechanical crab. That's about it for the investigation. Help me find an open space. I want to test something. เอาจริงคือไพมอนก็เป็นชื่อของปีศาจเหมือนกันไหมคือเกมนี้เทพเขาตั้งชื่อมาจากปีศาจในอะไรวะในตำนานอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับไพมอนก็เป็นหนึ่งในนั้นอะเหมือน No กับพวก wind. บาเบทอสอะไรพวกเนี้ย Target parameters? Normal. Setup complete. อุ้ยอะไร Excellent. Looks like it's working. What's this? A purification device that I made. It can absorb excess ley line energy and temporarily stabilize an area. What a neat thing! Let's set up more and cover the entire region! I wouldn't mind if that would actually work. Unfortunately, once this contamination is present, it isn't something that a few purification devices can fix. The purification devices have their limits. At best, they can only prevent the contaminated region from expanding temporarily. If we want to permanently eradicate the contamination from the ley line effluence, we'll need to tackle the source. That's right. อุ้ยไปไหนอะ Huh? The mechanical crab is acting a little strange. Something's approaching. อย่างว่าฮะเดี๋ยว So นะบอก that's ไม่ it. มีสัตว์อยู่ไง Now that the ley line energy has stabilized, the monsters that had left are starting to อ๋ return. อมันกลับมาแล้ว Get rid of them quickly. Don't let them get close to the purification device. เอ้าเดี๋ยวแล้วลูนมันจะช่วยเราเอาไม่ช่วย หายไปแล้วนึกว่าน้องปูจะช่วยเราเถอะอยากเห็นเขาสู้บ้างอะ That's all of them. แต่ไพมอนไม่ได้ทำอะไรนี่เจอเพื่อนเหรอ Hey! Where are you? Wait for us! Let's hurry and keep up. โอเคน้องเขาเจอเพื่อนเหรอ The เนี่ย mechanical crab went that ดู way. ดิมีปูแล้วก็มีพวกนี้มันคืออะไรนะไอแมงกะพรุนครับกระพรุนโอ้มันก็ถึงไหมมันถึงนะปกติเลยตัวเนี้ยยังไม่ตายดีก Access ว่า denied. โอ้ Spare me! Please spare me! Hey, are you okay? เขาหลุดมาเด่นนี้ไงวะเนี่ย These injuries are superficial. Don't move, I'll patch you up.
เขาชื่ออะไรอะเจสจาเซอร์จาซ่า Who are you all? What happened to those mechanical monsters? ทำไมเสียงไม่เหมือนกลัวเลยเสียงเหมือนหนาวมากกว่า Oh, good. That's good. หรือคนหนาวคนกลัวคล้ายๆกัน ตกใจ It's a monster! Hurry, attack it! อะไรวะเนี่ย How do we explain this? Krabby here isn't a bad guy. แครปปี้ด้วยนะ I heard you shouting for help and brought us here to rescue you. It's faking it. It has to be. Maybe it's gonna partner up with the other mechanical monsters and kill me. โอ้โห Do you know what's inside the forest? It's all crawling with mechanical freaks. อืม I just came here to pick herbs, but I accidentally went into the contaminated region and almost died. เขาบอกว่ามีรูนอยู่เยอะเลยว่าข้างในนั่นแหละ Ah, yes. Yes. I have to escape. เสียสติไปแล้วล่ะ Be careful. These mechanical life forms are up to no good. It'd be best if you stayed far, far away from them. No wonder the academia wanted to completely ban the existence of mechanical life forms. Those things should be annihilated. Are you okay? นั่นดิ His inarticulate speech and bodily tremors indicate psyche disruption. He's been inside the contaminated region for too long. We've purified the ley line energy over there. Follow this path out and you'll soon see the village. ไปเถอะนะ At that point, someone will bring him to Kale for help. I already prepared medication that will return him to normal. อืม So you think you did a good job and want a part as your reward? โอ้ยยังกับสัตว์เลี้ยงไง It's so hard to understand. โอ้ยอะไรวะเนี่ย Alright, regardless of what you're thinking, you did some real good this time. That's why I'll give you another mechanical part. Need any help with it? Guess not. Well, make sure to hang on to it. What was going through your owner's mind when he made you, I wonder? You're like a giant mechanical crab on the outside and a fluffy little hamster on the inside. And also, how do you feel about that person saying that you're as evil as the other mechanical life forms? ไม่เข้าใจอ่ะดิ Okay, it definitely doesn't understand you. It seems like it possesses limited understanding only towards matters related to mechanical components. Help others to get parts. That's probably its thought process. As for why it, or rather its owner, is collecting so many components, I'm not sure. นั่น It's ดิ getting late, so let's set up camp for the night. โอเค We'll explore further tomorrow. แต่เหมือนสัตว์เลี้ยงมากเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย เราต้องเข้าไปอีกหน่อยเพื่อ Over ตั้ง here. แคมป์ไหน Come ข้าง on, บ you นเหรอ big lummox. Raise your head and look up. เอาเดี๋ยวพูดกับใครเนี่ย เดี๋ยวพูดกับเราเหรอ เดี๋ยวผมไม่ได้โง่นะ เอาไหนอะเอา Let's set up camp here. All right. Paimon also thinks it's a good spot. Oh. Any particular reason? This place is perfect to put up a big tent. อ่า We can also เรา set เซียน up แล้ว a cooking pot and cook tons of delicious food. You're Em not muốn giặc kìm nhỉ? wrong, but the primary reason for choosing this place is because its higher elevation keeps us away from the water vapor below. Rainforests are very wet. You should always be careful when spending the night in damp เอ places. ใช่ For the next tasks at hand, let's divide and conquer. I'll set up the tent. You'll be in charge of โอ้ย making ก่อ the ไฟ fire. ชิวๆเลยครับ And Paimon will forage for edibles เดี๋ยวต้อง nearby. เปลี่ยนเป็นตัวไฟอีกปะเนี่ย Paimon. ใช่ไหม Paimon's a pro. โอ้ย I'm not expecting that much. Just do what you can. โดนอีกแล้วไพมอนเราไม่ต้องเปลี่ยนตัว That's ว่ะ right. You can use rushes to start a fire in the wilderness. Their piths are relatively dry and can be readily set aflame. The downside is that they produce a lot of smoke. Traveler, Tainari, Paimon couldn't find any food. Paimon did
talking mushrooms, but Paimon didn't know which ones were edible. ให้ตายเถอะ Paimon also saw wild berries on the ground, and Paimon was gonna fly over and pick them up, but the dead leaves on top suddenly started moving. It freaked Paimon out. Those were probably dead leaf butterflies. They camouflage as dead leaves to evade predators. My guess is that they mistook you for a bird when you flew over, so they fled. Little did they know that you were more scared than they were. Never mind. The tent's up, so you two go rest. I'll forage for food. อุ้ย Oh, จะเอาไป you คอ found นิคอล some พาร์ทอีกเหรอ already. จะหมดแล้วนะ Paimon understands it this time. It wants mechanical parts again. Sorry, no part this time. อ้าว That task wasn't อะไรวะเนี่ย important enough. If every little thing resulted in a reward, then it might start to take advantage of the system. เฮ้ย I'll note little things ฝึก like สัตว์เลี้ยง this วะ and เนี่ย give a cumulative reward at a later time. That is one reason. อืมว่าแล้วเชียว It looks really sad. อืม After some further thought, it might come up with some weird misunderstanding if I don't give it something. All right, here's another for you. เรามีเยอะนะครับ ไปเก็บมาให้ I'm อีกก็ off ได้ to นะ prepare dinner. ตีมอนเดี๋ยว We'll ก็ได้ take มา shifts on lookout duty tonight. You two can sleep first. I'll wake you up later. We need lookouts? Yes. Even though most animals fled because of the ley lines, we can't completely let down our guard. เอาให้น้องปู่เขา It's settled then. กาดให้ I'll ไม่ได้ set เหรอ up some pest repelling devices so poisonous insects don't come crawling into the tent. โอ้ย Have a ดี good เลย night. Not too good though. เราพักผ่อนละ Paimon's getting sleepy. Is this because of the ley lines? It's been a while since we camped outside like this. อือหือ This is like when we just started adventuring together. หมายถึงตอนที่ตกขึ้นมาได้นะ Nighty night. ตอนที่ตกไพมอนขึ้นมาได้ ตื่นขึ้นมา You're awake earlier than I expected. Did you sleep well? อ่า That's หลับ good. สบายครับ I was worried that you two wouldn't be able to sleep, so I specially used 2 of my homemade incenses. Don't worry. They're made from all natural ingredients. They have a light fragrance and aren't harmful to the body. Speaking of which, have you seen the crab? อ้าว It Yeah. was scampering around over there just now, but I don't know where it went. แล้วไม่ได้ตามไว้เหรอ So you can tell. My suspicion is less towards the crab and more directed to its unrevealed owner. A ley line effluence of this magnitude occurred without any warning. Someone probably disrupted the natural flow of the ley lines. Until we fully understand the situation, take extra caution. The academia has banned mechanical lifeform research for years, so the origin of these creatures is very suspect. Topics related to mechanical lifeforms were popular in the Spontama for a time. Some of my juniors had also thrown themselves into such research. They proposed an intriguing idea. Use our knowledge to create a new and practical lifeform that could help humanity conquer nature. However, no matter which modules or parts are installed, a machine is innately a construct that receives and executes commands. They can never possess self-awareness like us or other living organisms. In their pursuit to discover the differences between mechanical and biological life เดี๋ยว forms, พูดงี้เดี๋ยวถ้า zealous มันตื่นรู้ขึ้นมาทำไง researchers อะตื่นรู้ performed unregulated บางทีทอย vivisection and other absurdly cruel experiments นี่ on คืออะไรอะ animals. รูนการ์ด become human นะ Research on mechanical life forms was thus banned. The irony is that the researchers became even more impetuous afterward. Who knows? Maybe this... That's a difficult question to answer.
I'm interested in the topic of mechanical life, but I don't like the researchers' attitudes. ทำไมอะ It's just my personal opinion. โอเค My ancestors เฮ้ย and นี่ไง the อยู่ข้างล่าง Veluca เนี่ย Shuna of the desert coexisted together and supported one another. The blood of my people were born from this symbiotic relationship. So to me, all life is important. To understand life, you must first respect it. Life is not an expendable commodity, and knowledge should not be wielded like a scepter. These are the points of contention I have with some researchers, and why I left the academia. By placing yourself above other life forms, what kind of results do you expect to get from researching pure life with impure intentions? Really? Well, I'm glad to hear it. อ้าว Coffee? Did you prepare this for us? เฮ้ย อยากได้รางวัลอีกแล้วแน่เลย Seeing that you're working so hard to help out, I'll give you another part. เฮ้ยจะหมด You're แล้ว not เนี่ย planning on using it. Many of your own parts are critically degraded, and you're running low on power. All right, suit yourself. Oh, and thanks for the coffee, but I'm about to go to sleep. Leave it with him. The night watch is yours. Stay safe. ได้เลยครับเราคุมกะดึกเอง โอ้โหใช้2 กะเองเหรอ กะละ4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย Sorry. Paimon slept through the เอ้า entire โอ้ night. ตื่นแล้วพอดีเลย Don't worry. Paimon will be sure to Oi. stay awake next time. Good Oh, wow. morning, Traveler and Paimon. Quick question. Do you feel off at all? มึนหัวนิดหน่อยครับ ผมไม่ค่อยถูกกับกาแฟครับบางที Me too. The farther in we อ้าว go, ไม่ใช่เหรอ the closer we get to the source of the ley line effluence. We'll be heading out earlier today. I'll take down the tent. Is there something we can do? Extinguish our fire so we don't set the entire forest aflame. Also, retrieve the pest-repelling devices from last night. We don't want to affect the ecosystem here. Got it. Paimon will take care of the fire. All right. Let's meet back here later. โอ้โห โอเค แค่นี้ก็ให้ทำใช่ไหมได้เลย เอาไพมอนดับไฟเร็ว All right. It's about time to head out. As we go further in, we may encounter more berserk machines. The effects of the ley lines will also increase. If you're struggling, it would be wise to avoid conflict. Try to conserve as much energy as possible until we reach the source of the contamination. ได้เลย มีรูนอยู่อีกแล้ว As I thought, the closer we get to the contamination source, the more mechanical monsters that appear. Next on the agenda, โอ้เยอะแล้วเนี่ย มีทางซ้ายด้วยปะ we're เอ way อ behind. เข้าไปข้างในนี้เหรอ อุ้ย ตรงเนี้ยนะ It stopped here. โห Upon closer inspection, the plants here are really different. โคตรแรงเลย Leyline เนี่ย energies are also stronger here. This may be อย่าง the เงี้ยจะ place เข้าไปใน we've been ถ้ำ looking นะ for. เข้าไปในดันนะผมว่า Ready yourselves. We're going in. น่าจะเป็นดันนะใช่ไหม นี่ไง ไป ทีมนี้ก็ได้มั้งหรือเปล่าวะ ทีมนี้เลยแล้วกันครับ ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก ดันมันน่าจะยากอยู่แล้ว เป็นเนื้อเรื่องอะน่าชิวๆโอ้มีให้ยืมด้วย There's a ton of mechanical monsters here. They made this place their lair.
Looks like there's no way to sneak by. Let's take care of them quickly. One with the forest. No touching. We're way behind schedule. What is this? Ley line energy is spilling out from here. This device, it's extracting energy from the ley lines without end. What? Who in the world would do this without considering the consequences? The ley lines won't be able to repair themselves if their flow is perpetually disrupted like this. That's terrible. We have to stop it. ปิดได้ไหม Let Paimon see. Paimon doesn't see controls anywhere. Standing here is equivalent to being directly showered in ley line energy, which may cause irreversible damage to your body. Take Paimon and get out of here. I'll see if I can find a way to turn this thing off. โอ้ย Wait, you're also vulnerable to the ley lines, right? We're staying. We can't leave you here by yourself. ใช่ไหม Then let's look for it together. If there is no control unit here, then there must be a trapdoor somewhere. โอ้ย You know where it is? Hey, wait for us. What Illusion Wall ล่ะ We're way behind schedule. เฮ้ยกลองครับกลองอะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ What's this? It'll only show up if you step on it? Be careful and watch your step. ว้าวโอ้โห We're way behind schedule. Look, someone's here. Are you the one that's taking the ley line's energy? Turn off that machine now. Why aren't you saying anything? Too ashamed? His body is cold. It's emaciated, and his eyes are sunken, likely from chronic malnourishment and stress. He collapsed and never got back up. อ๋ออันนี้คือ What exactly ตุยแล้วใช่ไหม happened เนี่ย here? Almost forgot about you. Here, this is the last one. What is it doing? I'm not sure. Judging by this room's layout, this place was a laboratory. We should find a repository of research documents if we keep going. The file room will definitely give us some clues, so let's go take a look. เขามาทำการทดลองอะไรสักอย่างที่นี่แน่เลยแล้วแบบ Next on the agenda. ตายครับตาย We're way behind ก็ schedule. เลยไม่สามารถที่จะควบคุมไม่มีใครควบคุมมันได้มันก็พังพินาศสันต This วินาศสัน place ตโล is อ a ย่างเงี้ย natural hiding spot with how hidden it is. โอ้โหทำไมที่มัน Pipes continue further. Did you two find anything? There are a lot of lab notes, but it would take way too long to read through them all. I found a tape recording used for an 2 ปี experiment, แล้วเหรอ and based on its serial number, it's from 2 years ago. Tape recording? Yes, the Spontama created a device that visually records experiments and consolidates the final production into a tape. However, these devices are expensive to make and aren't entirely stable. That's why they are only used in some laboratories and do not see wider usage. Come on, let's watch it. Hold on, let me figure out how to play the tape. It goes in there. Okay, this should do it. Kakata? Kakata? Seriously, I look away for 1 second and you're gone? อย่าบอกนะมันคือไอ้ปูเนี่ยโอ้โหใช่จริงด้วย There you are. Look here. This is our new home. I, Abatui, will unleash my talents here and amaze those ancient fossils at the Academia. Oh, you're also quite happy. Kakata, do you know what we're about to do? Yes, I thought not. Listen up, Kakata.
I'm going to make a mechanical life form that can be mass-produced. The technology will be unlike anything else that exists. I'll use mechanical organs, and electric currents will course through them like blood. A steel-cast heart that will beat forever, and a brain of myriad components that can think like mine. Inspiration from the ruins and the research that the academia had banned. I hope everything can start anew from this place. When you can understand our language and live among us, you will no longer be a boring machine, but a truly living being. It's fine. You will understand. One day, you will understand me. Karkata is the mechanical crab, right? And that researcher named Abatui said he wanted to prove something to the academia? น่าจะใช่ครับ I remember now. I had a junior researcher named Abatui. He was expelled from the academia for researching mechanical life forms. Junior researcher? Yeah? What's wrong? Nothing. Paimon was just wondering, doesn't Abatui look older than you? He is, but academic progression isn't tied to age. I finished my studies a while ago, so subsequent students generally considered me as their senior. ไม่นับตามอายุนับตามอายุงาน Of course, age can be an issue. For a while, people always dragged me into pictures. I felt like some kind of animal on display. เฮ้ย That isn't important. ไม่ใช่หรอกมั้ง Let's go and see if we can find other tape recordings. น่าจะอยากรูปหัว รูปหางมีอีก2 อันนะครับ น่าจะข้างบนนี่แหละ มาซ้าย We're way behind schedule. โอ้ แล้วก็ อ้าว ไปทางนู้นเหรอ อันนี้ก่อนแล้วกัน ไหนดูสิโอ๊ยมันลื่นลงมา อะไรวะเนี่ย Look! Paimon found another tape! A date is written on it. Let Paimon see. เอ้ย ครึ่งปีก่อนยังได้อยู่ It's from a half a year ago! That's quite the time gap. I wonder what happened in between. It's rare that you malfunction because of an operational error. Seems that making coffee is still somewhat difficult for you. Or is there an issue with my set parameters? All right, there you go. Water entered the chela and caused it to short circuit, so it couldn't receive signals from the ganglion. Look at me, talking to you like this. You can't understand me anyway, can you? It's fine. I swapped in some new parts, so you should be all right now. Try moving around. Everything in working order? Be more careful next time. We're tight on money right now, so we don't have a lot of parts or power to spare. I'm glad. Karkata, did you know? Yesterday, I dreamed that you could talk. เป็นสัตว์เลี้ยงจริงๆด้วยแหละ Aren't the bunch at the academia always saying things like, mechanical intelligence is just an extension of statistics? They were blown away when they saw us talking with each other. Too bad it was just a dream. Forget holding a conversation with me. You're so simple that you probably wouldn't even notice if I died. โอ้ตีบทเศร้าเฉ Never ย mind. I should probably be worrying about next month's power. นี่ไง After Abatui left the academia, everyone lost contact with him. I thought he was so despondent that he gave up on researching mechanical life forms. Instead, he had holed up here and continued his experiments. Paimon doesn't feel like he's a bad person. He even changed out Karkata's broken parts. Why would he mess with ley lines? Let's keep looking around. Following the serial numbers, the next recording should be here. The writing is sloppy. Perhaps his state of mind had changed. There's also an undated tape in the wrong spot.
Doesn't seem like Abatui put it there. Maybe Karkata helped him with sorting. It's ลอง hard เปิด to ดูสิ say. These are the last 2 tape recordings. Let's watch them. ต้องลองดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ Sorry, Karkata. โอ้โห เสียง I was just thinking about something. Today might become a special day. In my recent experiments, I successfully gave you a living being's instincts. When you're low on power, or if one of your parts is damaged, you will prioritize your survival command and proactively recharge or replace your parts. That is a very dangerous thing. And today, I did something even more dangerous. I've officially activated the 3rd generation ley line extractor. The ley lines will serve as our power source from now on. Conducting research on mechanical life forms requires a large amount of power. Even if I scrimped and saved, the more I have wouldn't last for long. I'm also getting tired, Karkata. I don't know what's driving me to continue with this research anymore. They say that even if it simulates the operation of a living creature's organs, a machine is still an ice-cold tool. I want to prove them wrong. I want to turn you into a living, breathing, and talking being. I'm not talking about anything cheerful, Karkata. Modules for language, emotion, and movement. I've been working my absolute hardest to augment and refine your functionalities, but I've never seen an effective response. You are my finest success, but even you can't understand me. All you can do is execute limited responses based on preset commands or keywords. Karkata, I wish you could speak to me, even just once. Yes, you cannot understand me, so you cannot answer me either. It is what it is. In a few days, I'll sell the failed ley line extractor for some more and continue my experiments. Life goes on, and I have to as well. I don't have any other choice. This is new. If I place another 2 control modules here to simulate the brain's thalamus... of course my heart decides to act up now. Why did I cut medication from our expenses? Karkata, come help me. โอ้เรียบร้อยครับอย่างนี้ Strange. I feel weak. Oh no, I have to shut down the extractor. Shut it off. If we let them recharge indefinitely, they'll go out of control. Right. I never input a command to shut down the extractor, so you don't understand what I'm saying. In the end, it's just like the academia said. Mechanical life forms only bring danger. My research... Was there any point to it at all? I'm sorry, Karkata. In the end, I still wasn't able to turn you into a true mechanical life form. I see. เรียบร้อยครับ So the ley line effluence was an accident. After Abatui's unexpected death, the mechanical monsters were driven by their instincts and continuously drew out power from the ley line extractor. This eventually resulted in severe damage to the ley lines. Paimon understands. Then why didn't Karkata go haywire like the other machines?
because Karkata is different from the other machines. Structures similar to living organisms, the ability to cry and laugh, and capacity for independent thought. To Abatui, only a machine with these features could be considered a mechanical life form. Perhaps only by building such a machine could he have the academia acknowledge his protracted research. But if he had slowed down and saw Karkata as a friend instead of an experimental product, he would have noticed. Karkata can't speak. And yet it cares about Abatui far more than it does about itself. What does that mean? You'll see in a bit. But before that, we have a more urgent task at hand. First, let's find the control unit for the ley line extractor and shut it down. เรียบร้อยครับดราม่าอีกแล้วครับโอ้โหนี่อะไรอ่ะเอ้ยอ่ะในเรื่องดราม่าอีกแล้ว This โอ้โห transparent flooring. It feels like a maze. ต้องไปไงอ่ะ What โอ้โหอืม Below us is the final room. The control unit is likely in there. The way ends here. You wanna try jumping down? Can't เอ้า see. เดี๋ยว มันไม่ได้แท็กมอนเหรอ โอ้อะไรวะเนี่ยงงเลยตอนแรกผมคิดว่าอันติเขาจะแท็กมอนครับก็เลยกดมั่วๆกดไม่แท็กดีกว่า We're way behind schedule. Go as planned. Enshroud! I hear everything! ก็แท็กดีกว่าแสดงว่าเมื่อกี้หมดมันไม่ได้แท็กหรือเปล่า Next on the agenda. No touching. This should be the control unit. Once we turn it off, the ley line extractor should also shut down. Without an external force damaging the ley lines, they should start to slowly repair themselves. Oh, but I bet you two are more worried about Karkata. Let's head back. Next on the agenda. ทางไหนทางนี้เหรอโอเคไหนดูซิว่าน้องเขาเป็นไงบ้างส่วนรุ่นน้องนี่ก็ตัวเย่ไปละ
parts because it thinks doing so will fix its owner? Karkata is unable to understand the concept of death. However, it probably remembers when Abatui replaced its parts when it malfunctioned, and how that restored it to an operational state. It's true that Karkata isn't able to think or understand many topics, but it is like a small child that imitates what adults do. So that's why it kept stealing mechanical parts. But it can't repair its owner, no matter how hard it tries. Yes, but the important thing is that it formed the thought of wanting to repair Abatui. No one knows how this thought came to be, but it has even suppressed the instincts that Abatui had installed. If it really is as we've predicted, this research truly will make waves in the academia. It might have been possible to achieve this with ancient technology, but no one has been able to do the same with modern tools. Karkata? Karkata? Can you hear Paimon? Tainari says you're awesome! It reached its limit. It hasn't recharged this entire time, nor has it replaced its severely damaged parts. It's a miracle that it managed to hang on for so long. I'm going to confirm that the ley line extractor has shut down. Come with me. Let them be alone for a while.ต้องปิดเครื่องนี้ครับแล้วก็ทำให้มั The นจบ ley ซะ line extractor has ceased operations. ก็เป็นเรื่องมันโอ้ Traces ให้ of ตาย ley เดี๋ยว line แต่ละอัน energy are still in the atmosphere, but the effluence's source has been stopped. The purification devices will handle the rest. Moving on, those affected by the ley lines need immediate care. We'll put up an announcement on the bulletin board about the dangers of entering the contaminated region, and for symptomatic individuals to find Kale. According to the Academia's policies, we need to bring everything back. Research materials related to mechanical life forms will be destroyed, and Karkata will be disassembled and sealed away. What the heck? You two should return first. I'll take care of things here. Although we've stopped the source of the effluence, the ley line energy in the air exceeds normal values. Your bodies won't be able to hold up if you continue to stay here. But... Listen, the Traveler hasn't rested very well, right? Also, it'll take some time to pack up all the research documents. You're not familiar with this research after all, so you won't be of much use here. Tell the Adventurers Guild that the incident has been resolved, and then get some sleep. We can discuss matters tomorrow. Oh, and don't talk about Abatui. The fewer that know about mechanical life form research, the better. All right. Then let's go back to Catherine.ทำไมมัน ทำไมเรื่องมันเศร้าอย่างนี้วะ Oh, ไม่ตายเถอะ good. I was just thinking that the silk flowers at the Feiyun Commerce Guild needed watering. แล้วดอก The ไม้ transport coordinators will probably moan about the muddy mountain ดอก roads ไม้เหมือน again, กลับมาเป็นป though. กติแล้วครับ ถ้างั้นเดี๋ยวนะเราดอกไม้ที่เรามี ดูก่อน ไอ้ดอกแปลกประหลาดที่เราเก็บมาได้มันเป็นลิมิเต็ดหรอ ไม่นี่ ไม่มีด้วยซ้ำ แปลกประหลาดเก็บมาสุดท้ายก็เหมือนเดิมโอเคมันก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรครับ ช่างมันเถอะ ไปหาแคทเธอรีนกันฮะ Oh, the sun's out. When did that happen?
เดี๋ยวนะ ถ้าเราทำอย่างนี้เรา เควสมันทับซ้อน เออ We're way behind schedule. มัน Anyway, โอเค so the เควสทับซ้อน contaminated region turned out to be a ley line effluence deep in the forest. Things are already getting back to normal. I see. Thank you for your hard work. Once the excess ley line energy dissipates from the air, we should be able to make an announcement for residents to resume their normal activities. This is the stipulated reward. Please accept it. Is Karkata going to be sent back to the academia? It's already damaged, but Paimon feels sad thinking about it getting disassembled. โดนแยกชิ้นส่วนครับ Oh, then how about we find Tainari tomorrow and ask him not to do that? Paimon really wants to go right now, but Tainari said that we would discuss matters tomorrow. We'll probably make him mad if we go now, huh? Alright then, we'll find Tainari tomorrow and tell him not to disassemble Karkata. There are so many local specialties in Sumeru. Don't you remember your plans? เราแอบพามันไปไว้ที่อื่นได้ไหม เออ เอารับมาเลี้ยงได้ไหมครับ รับมาไว้ในเซเลตี้พอตเอามายืนคุยกับทับบี้ ทับบี้จะได้มีเพื่อนหน่อยเออแต่เขาก็มีเพื่อนมีชับบี้มาหาทุกอาทิตย์นี่หว่า เฮ้ยไปอยู่นู่นเลยเหรอ We should go find Tainari. How do you think we should ask him? We're way behind schedule. Next on the agenda. Next on the agenda. Tainari! Shh, keep your voice down. The lilac daphne, a daphne of the genus Thameliaceae, has a strong anticonvulsant effect, can be made into an anesthetic powder. Extrapolating from these two datasets, it would be particularly potent against Piscine species. Hey, make sure you're getting all this down. อุ้ย Karkata? Oh, I thought I told you all to keep your voices low. Plants aren't afraid of noise, but your shouting is making my ears ring. You didn't disassemble Karkata? Why would I do that? But Paimon thought you said, according to the Academia's policies... ก็ So ไม่ใช่ดิ that's why you two barged in like barbarians at this hour. Fine, I suppose I wasn't clear enough about this yesterday. What I meant was, according to the Academia's policies, all products of research must be destroyed. That's why we can't let the Academia discover that place. Anyway, the first thing I did was repair Karkata. During my time at the Academia, I took an elective course at the Spontama. Who knew it would prove useful one day? We then buried Abatui together. After organizing the research materials, I kept some as a souvenir. Most of it was burned to hide the evidence. I'm not with the Academia, so what do their policies have to do with me? On the other hand, I am the forest watcher of the Avidya Forest. I have a duty to protect all life in the forest. All life brought forth in this world has meaning, and Karkata is no exception. If it exists, then it shouldn't be carelessly abandoned or destroyed. That's great! Wait, you just said life form. You recognize Karkata as a true living being now?
The possibility exists, is all. It's hard to explain Karkata's efforts to repair Abatui. Abatui only left behind a small portion of his research. Who knows how many commands he installed? Maybe a conflict between all those commands resulted in this sort of behavior. From a more rigorous perspective, it is impossible to conclude that Karkata is a real life form. But the possibility exists. I am willing to believe in that. By the way, I'm not interested in continuing research on this subject. I'm just letting it hang out here because this place is relatively secluded. จริงเหรอ But as things ก็มีคน stand อยู่ข้างนอก now, ไม่ใช่เหรอ it wouldn't be a bad idea to make it my research assistant. At the very least, it can record my experiments. What do you think? อย่างน้อยมันก็ไม่โดนแยกชิ้นส่วนนะเย่ When people at the academia included me in a group photo, they would also send me a copy. I have zero interest in group photos, but I also wouldn't just throw them away. After coming back yesterday, I looked through them and found one with Abatui. I gave it to Karkata, and it seemed happy. โอเคภาพถ่ายเก่าอ๋อเดี๋ยวใครอะถ่ายรูปเดี๋ยวรูป2 คนมันนับเป็นรูปหมู่เหรออันนี้น่าจะไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันครับเป็นคนที่มาขอถ่ายรูปเยอะโคตรเลยดูดิยังหนาเลยอะหนาเตอะเลยโอ้โหเพราะว่าที่เขาอยากมาถ่ายรูปด้วยมันไม่ใช่เพราะว่าเขาอายุน้อยหรืออะไรหรอกนะน่าจะเป็นเพราะว่าเนี่ยนะมีหูมีหางด้วยเนี่ยWe're way behind schedule. ภาพถ่ายอันนี้ทำหน้าเหมือนกันเลยโอเคอยู่ในนี้ไปแล้วกันนะมันก็มีคนอยู่บ้างอ่ะแต่ก็หลบๆแล้วกันนะอย่าให้โดนจับได้แล้วกันให้ตายเถอะเนี่ยมันก็มีคนนะเห็นปะมีอยู่บ้างแต่ก็เนี่ยอันนี้คือไม่รู้ได้ยังไงก่อนอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยฮะเดินเข้าไปเอาเจอโอ้โหตัวเบิ่มเลยหรือพรางตัวเป็นต้นไม้ได้ฮะเราอะยังไงฮะพรางตัวได้เปล่าคงจะไม่ได้ผมว่าในอนาคตเดี๋ยวมีเนื้อเรื่องต่อของน้องเขาแน่เลยวะเราพาไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยวะจะมีไหมคำขอทำของซูเมรุได้แล้วให้ผมทำของมันใส่เสร็จก่อนแล้วกันนะมันยังมีบางอันที่เป็น achievement แล้วมันยังไม่มาให้ผมทำสักทีอะรอไปก่อนนะแต่ว่าก่อนอันนี้ไม่ได้เหรอผมก็ไม่ได้เช็คไงเพราะว่าผมทำแต่ของมอนแซดเพราะว่ายังไม่ครบจริงของลิเวียก็ยังไม่ครบเหมือนกันนี่สุมาน่าจะครบแล้วคิดว่าลิเวียก็ยังไม่ครบมันแบบมัน desperate มากเลยมันไม่มาสักทีอะโอเคเรามี world quest อีกอันนึงนะครับเดี๋ยวไม่มีหรอไม่ใช่ว่ามี world quest Should we really be off work this early? There is still a lot left to do.อันนี้เสร็จแล้วงงอยู่ดีเสร็จได้ไงNext on the agenda. นั่นก็หมดแล้วสิครับโอเคส่วนนี้เนี่ย
ตรงเนี้ยมันขาดอีก5%นะผมก็ไม่รู้ว่าโอ้อยู่ตรงไหนตั้ง5%นะอาจจะอยู่ในเมืองครับมันเป็นกล่องที่อยู่ในเมืองมั้งแล้วผมไม่ได้ไปหาเก็บเอาอ่ะก็คือแบบว่าเดี๋ยวรอได้เข็มทิศมาแล้วค่อยหาแล้วกัน ขี้เกียจอย่างมากโอเคงั้นวันนี้น่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็คงจะเป็นวันศุกร์เนาะอีก2 วันเองก็วันศุกร์พรีวิวแพทชนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรอาจจะมาลง ลง ABS ให้ดูแล้วมั้งเพราะว่ามันรีพอดีเนาะวันที่16นะครับจะมีกล่องไหมผมไม่น่ามันไม่เหมือนกับมอนสเตอร์หรือว่าหรืออะไรที่ผ่านมาที่เป็นแบบว่ากล่องมันก็เห็นได้ชัดเจนอันนี้คือมันเนียนตาอาจจะเป็นเพราะว่าเมืองมันแนวธีมเป็นธรรมชาติเนี่ยแล้วกล่องมันก็เป็นกล่องไม้อะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะเกินกันไปมั้งไม่รู้เหมือนกันคิดว่า5%ที่เหลือน่าจะอยู่ในนี้แหละนะมีความเป็นไปได้มันจะอยู่บนต้นไม้ใหญ่อะไรพวกนี้ซึ่งขี้เกียจปีนมากครับช่างมันแล้วกันโอเคก็เดี๋ยวเราน่าจะจบกันที่ตรงนี้แหละนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะน่าจะวันศุกร์นี้แหละนะครับโอเคสวัสดีครับ